Үүммүт үтүө хассыардан антиистиҥ эҕэрдэ буоллун сахабыт сирин олохтоохторо уонна эһиги бу субуота хассыарда саҥа күн биэри сахалыы таһаарытын көрөҕүт. Эһини кытары өрүү даҕаны субуота ахсын Алена Антонова, Михаил Сергеев Билгиболов бүгүн ахсынньы 14 күнэ Саргылаах Саҥа дьылы бырааһынньыга диэри баара-суоҕа 17 күн хааланан бу күннэргэ баттаһа сыл бу сылга туруорбут сылгытын соруккутун хайаан даҕаны ситин диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт уонна эһиги Саҥа дьыллаах бэлэхтэргитин хайыы-үйэ ылбыт буолуохтааххыт. Оттон ыла илик эбит буоллаххытына, олус диэҥ долгуйуман Саха национальнай көрдөрүүтүнэн компания бастакы этээһигэр сүрдээх үчүгэй харысхаллары кэлэн ылыаххытын сөп. Ону харысхаллары кытары биллэн турар купоннар. Бу купоннарынан ахсынньы 31 күнүгэр киэһэ 5 чаастан аһаҕас эфирга эһиги сүрдээх үчүгэй бэлэхтэри сүүйэн ылыаххытын сөп. Оннугунан дьэ Саҥа дьыл үүнэр күнүгэр Саха телевидениетэ быйыл аан бастакытын аһаҕас эфиргэ эһиэхэ анаан итии истиҥ тыллардаах эҕэрдэрин тиэрдиэх, онон биһини кытары бииргэ буоларын диэн эһигини көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Оттон Саҥа дьыл күннэрэ буолуотуттан хас күн ахсын биһиэхэ анаабыт кытары бииргэ буолуҥ, эһиэхэ анаан биһиги коллегаларбыт сүрдээх элбэх сонуну интэриэһинэй бэлэмнииллэр. Ол курдук бу күннэргэ биһиги ханаалбыт дойду үрдүнэн регионнааҕы ханааллар ортолоругар саамай көрөр ханааллара диэн, көрөөччүлэр саамай көрөр ханааллара диэн рейтинг оҥоһуллубут. Маныаха биһиги ханаалбыт бастакы миэстэни ылбыт. Онон биһиги түгэнинэн туһанан коллегаларбытын уонна биллэн турар эһигини көрөөччүлэрбитин өрүү биһиги кытары бииргэ буоларгытыгар махтанан тураммыт ититик истинник эҕэрдэлиибит. Дьэ, ити кырдьык даҕаны биһиги көрөөччүлэр уонна үлэһиттэр бары биир, бары бииргэ түмсэн кыайыыбыт буолар. Онтон дьэ, бу өрөбүллэргэ бүгүн сарсын итиэннэ аныгыскы нэдиэлэҕэ дьахаллаан туруга хайдах буолуоҕун биһиги билгэһиппит Тускул кэпсиир. Ытыктабыллаах телевизоры көрөөччүлэр, үтүө сарсыарданан. Аны үс хонугунан кыһыҥҥы Ньукуолун. Күн кылгааһына тохтуур, онтон ахсынньы 25 күнүттэн күммүт кутуйах хаамыытынан уһаан киирэн барар. Бу кэмтэн ыла тыынар тыыннаах барыта уһуктан, киһи доруобуйата тупсан, эт-хаан өттүнэн сайдан барар. Билигин ахсынньы ый 14 күнүттэн 19 күнүгэр дылы хайдах халлаан буоларын анааран көрүөҥ. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга. Киин улуустарга билигин халлааммыт түүҥҥэ түөрт тымныйар, ол курдук 4-4 тахса градус, күнүскүтүн 36-37 градус. Ол гынан баран, дьэ бу субуотаҕа өрөбүлтэн саҕалаан сылыйбыттан киирэн барар. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 28-26, күнүһүн 25-29 градус буолуоҕа. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги түүнүн 36-33, күнүһүн 34-36 градус буолуоҕа. Бүлүү эҥэр улуустарга, Бүлүү эҥэр улуустарга халлаан лаппа аһылыйда. Тоҕо диэтэххинэ, манна Красноярскай диэкиттэн сүрдээх улахан циклон иһэр. Ол циклон охсуутугар билигин температура түүнүн 32, 25, күнүһүн 20, 22. Онтон нэдиэлэ ортотун диэки түүҥҥү өттүгэр 21, 22, күнүһүн 26, 24 градус буолуоҕа. Онтон нэдиэлэ бүтүүтүн саҕана эмиэ арыый да сүрүкэтийиэҕэ. Манна 33, 38, онтон күнүһүн 37, 34 градус буолуоҕа. Соҕуруулар халуустарга. Соҕуруулар халуустарга эмиэ манна циклон кэлиитэ биллэр, лаппа. Ол курдук холобура билигин түүҥҥү өттүгэр сүүрбэ 11 градус, онтон күнүһүн 11, 9 градуска тиийэ тымныйар. Онтон кэлэр нэдиэлэ чэппиэрин сэрэдэтин түүнүн 32, 31, күнүһүн сүүрбэ 7, 9 градус буолар. Өймөкөөн. Өймөкөөн диги температура методын билигин урукку олотоххо хылаас турар диэн этиэххэ наада. Билигин түүҥҥү өттүгэр 33-35, күнүһүн 28 35 градус. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 32 33, күнүһүн 29 25 градус буолуоҕа. Дьааҥы эҥэр улуустарга температура эмиэттэн биир тэҥник турар, ол курдук холобура билигин 4 дон тахсар түүҥҥү өттүгэр күнүһүн 36 37. Ол гынан баран бу кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги эмиэ манна хылыйар. Түүҥҥү өттүгэр 34 31, күнүһүн 29 27 градус буолуоҕа. Аны Халыман дигир улуустарга. Халыман дигир улуустарыгар эмиэ температура билигин үчүгэй. Түүҥҥү өттүгэр 30-34, күнүһүн 28 31 градус. Ол гынан баран кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги эмиэ манна былыт охсуутунан 27 26 градус буолуоҕа, күнүһүн 24 25 градус буолуоҕа. Онтон арҕаа Арктика улуустарыгар халлаан билигин түүҥҥү өттүгэр 33-34 градус, күнүһүн 31-32 градус. Онтон бу оптуорунньук бу оптуорунньук диэки түүнүн 23, күнүһүн 20 градус буолуоҕа, онтон чэппиэр диэки түүнүн 32-31 градус буолуоҕа. Ахсынньы ый. 17 күнүгэр ыйга үчүгэй күн, онон ыраах айанныырга, саҥа дьыаланы саҕалыырга, кэпсэтиини ыытарга саамай табыгастаах кэм. Күнтэн быаҕатын төлөрүтүмэн, ыйтан быатын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Дьити курдук сорох ардыгар эмискэ тымныйар, сороҕор сылыйар, олорун ыта тускул этерин курдук кэлэр нэдиэлэҕэ арый даҕаны халлааммыт сылыйыа. Ону гынан дьэ халлаан арахылыйда дэммит сыҥыахтынан кэбиспэккэбит син билбэбитин харыстына сылдьыаҕын бу күннэргэ дьэ үгүс тэрилтэлэргэ, оскуолаларга, уһуйааннарга саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктарга бэлэмнэнии салгыы даҕаны ыытыллар. Маныаха оттон дьэ били араас маскарааттаах сүүрүү киирии тахсыы бөҕөтө буолааччы дии. Онон дьэ тымныыга сыстаран кэбиспэккэҕит бэйэҕит доруобуйаҕытын көрүнэ сылдьын диэн көрөөччүбүтүгэр сүбэлиибит. Оттон дьэ биһи ханаабытын бу сылга уопсанан биһи дойдубут цифровой телевидениеҕа көстө. Манан хаттан үгүс көрөөччүлэрбит биһиги бу саха телевидениетин сүтэрэн кэбистибит диэн долгуйаллар дии. Маныаха дьэ тугу гыныахтаахтарый? Цифровой телевидениеҕа холбону биһиэхэ оттон региоммутугар, биһиэхэ Саха сиригэр барыбытыгар даҕаны киирдэ, сүрдээх үчүгэй хаачыстыбалаах. Онтон сорохторго цифровой телевидениены кыайан көрбөппүт диэн этии эмиэ биһиэхэ киирэр, элбэхтик ыйыталлар. Маныаха эһиги үгүс ыйытыыларгытыгар хоруйдуур сюжеты салгыы көрүөҕүҥ. НВК ханна да сүппэтэҕэ. Кини билигин аналоговайга хаалбыта уруккутунан цифровойга хатаан көстүбэт. Онно бу федеральнай сүбэ каналларбыт бааллар. Первый уонна второй мультиплекс, местный канал аналогка баар. Билигин эһиэхэ хайдах уну көрөргүтүн баһаран биэриэҕим. Бу билигин цифраны икки ньыманан көрө олороллор. Телевизорга встроенный поддержкалыыр былаана эбэтэр телевизордара поддержката суох былаана приставка анал приставка нөҥүө холбоон көрөн олороллор. Бастаан телевизоргытыгар режим талаат видео выходан ТВ диэҥҥэ көһөрөҕүт. Бу манна сигнал суох диир. Тоҕо диигин бу антенна антеннаҕа телевизорга холбоммокко турар. Ону приставкаттан тууран баран төттөрү телевизоргытыгар холбугут. Онно менюга киирэн көрдөттөрөҕүт. Так, настройки киират, автонастройка, пусть тохтаргытын антенна диэн талараҕыт. Тип канала аналоговай, сканировать Ол көрдүүр кэмигэр антенналар тустарынан кэпсиэм этэ. Антенналар бу биһи көрөн олорорбут всеволновой диэн антенна. Кини так, аналоговайы уонна цифраны хабар кыахтаах. Ити аналоговайдарбыт урут туох диэнинэн хайыллар этэ. Метровой длина волныга үлэлииллэр этэ. Цифровойдар десятиметровойга. Ону хайыга сыраайы антеннабытын уларыт буолбакка туу сүбэлиэм этэ. Все волновое ыларгытыгар. Антеннаҕытын приставкаттан телевизорга маннык уларыт-туларыт буолуоххутун баҕарбат буоллаххытына манна специальнай туохтар бааллар. Приставкалар икки выходтаах антенна манна олордуллар уонна бу мантан телевизорга кабель барар. Оччоҕо антеннаҕытын тур да тур хайа да хайа буолбакка сразу видео выходын уларыттыгытар көрөҕүт. Эбэтэр оннук оннук туох хуох былаана туох ылыххытына специальный разделитель баар. Дьэ бу кэллэ, көрдөөн бүттэ. Закрыть диибит. Бу Дьокуускай куоракка Якутия 24 көрдөрөр. Онтон улуустарга бу Якутия 24 оннугар НВК Саха көрдөрүөҕэ. Якутия 24 Дьокуускайга, Ленскэйгэ, Мирнэйгэ, Нерюнгрига көрдөрөбүт. Олорго НВК суох. Ол куораттарга НВК-ны туһунан көрөхүтүнэр кабельнай телевидениенан, IPTV-нан, эбэтэр НВК Саха сайтыгар НВК онлайнна. Дьити курдук саҥа дьылбыт чугаһааттар чугаһаан иһэр бу аптаах бырааһынньыктан үгүс киһи элбэҕи эрэйэр, үтүөнү кэрэни күүтэр буолуохтаах. Оннук онуохаттан дьэ Бэйбэҕэ бэлэх оҥорсон. Бэлэх оҥорсон дьэ туох эмит үтүөнү бэйэбитигэр баҕараммыт бу саҥа дьылы бэрт дьоллоохтук үөрэ-көтөн туран көрсүөҕүн диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Оттон ким эрэ кимиэхэ эрэ үтүө дьыланы оҥоруон баҕарар эбит буоллаҕына, эбэтэр бу үтүө санаалаах, үтүө дьыалаҕа кыттыһыан баҕалаахтары барыларын сайт нөҥүө ыҥырабыт. Билигин бу тахсар сюжетка сиһилии көрүөҕүҥ. Тэрчи дьиэ кэргэни өйүүр киин ыччат уонна социальнай коммуникациялар министиэристибэтэ субсидия сүүйэннэр бу күннэргэ саҥа сайт үлэтин саҕалаата. Сайт көмөнү оҥоруон уонна көмөҕө наадыйар дьоҥҥо туһуламмыт. Наһаа элбэх кыһалҕалаах киһи баар, ону хайдах эрэ дьону түмэн бары бииргэ көмөлөөн дьон кыһалҕатын арыый чэпчэтэр гына диэммит. Били кыһалҕалаах дьоннор бэйэлэрэ оҕото хаалан хаалбатыннар диэн. Ону баҕалаах дьон, көмөлөһүөн баҕалаах дьон эмиэ наһаа элбэх. Только били билбэттэр. Хайдах көмөлөһөллөрүн, кимиэхэ көмөлөһөллөрүн бу кырдьык ыал көмөлөһөр дуу, суох дуу, кырдьык кыһалҕалаах дуу, суох дуу диэн эмиэ билбэттэр буоллаҕа дии. Ону кинилэри маннык хайыыр курдук гына түмэ көрсүһүннэрэр курдук гына. Сонуннар диэн түһүмэххэ республика араас муннугуттан үтүө дьыаланы оҥорбут дьон сонунун булуохха сөп. Кинилэр үтүө холобурдарынан үтүөнү оҥоруу үксүөхтээх диэн этэллэр тэрийээччилэр. Общественная организация элбэх, хайысхата элбэх, ол иһин буолла биһи кинилэри направленияларынан хайааппыт, араартаабыппыт именно. Ону холобура киирэн көрөҕүн, бу мин, мин улууспар ханнык общественная организацияны диэн направлениетын талаҕын уонна тугун миэстэтин талаҕын, оччону таһаарар бэйэтэ компьютер. Волонтер быһыытынан ким баҕарар үлэлиэн сөп хайысхатын, ханна баарын уонна үлэтин туһунан сиһилии билиһиннэрэн суруйуон эрэ наада. Холобура, манна Антон Васильев биир бастакынан регистрацияламмыта. Аҥардас дьон эрэ буолбакка, араас түмсүүлэр эмиэ кыттыһыахтарын сөп. Мария Голокова презентация күнүгэр тута телефон нөҥүө сайаапка бырахта. Кини үтүө дьыаланан дьарыктаммыта уонча сыл буолла. Наһаа үчүгэй сайт, вообще наһаа наадалаах механабар. Регистрацияланным. Вот. Активно тоха Инстаграмҥа делюсь, активно. Кэпсиибин, маннык сайт диэн баар. Наһаа үчүгэй. Потому что сразу көрөн билэр булаан дии. Ханнык көмө наада, ханнык дьоннор, конкретно булаан дии. Чөбө. Вадим Руфов оҕордоҕуттан аһыныгас санаалаах улааппыта. Кини оҕо ханна эрэ аччык сылдьарын санаатаҕына уйатыгар уу киирэрэ. Билигин бу үтүө дьыала сайтын биир тутаах үлэһитэ буолар. Төрөппүттэр оһох еген сылдьар оҕолору көрө-көрөн аһынар этимнар. Ол иһин буллана урут ити Марияны кытта туохтарга Мохсоҕоллооххо детский домҥа еген манна Берегиняҕа эн урут барар этибит сылдьар Онно буллана ити хаарысканнан дьартынар саҕалыырым саҕана хаарыскаҕа түһэрэ еген барар этитмээн. Онтон уже хаддаҕар маннык киһи переживайдаан киирэн барар эбит. Бэйэм олордоохпун, но или атын оҕолору көрөн баран ханнара инньэ үчүгэй, маннык куһаҕан, оннук буолуохтаах диэн холор. Дьоҥҥо оҕолорго холор көмөлөһө сатыыр буолбутум. Уопсайа билигин биэһэнтэн тахса дьиэ кэргэнтэн уонча ыалга көмө оҥоһулунна. Инникитин өссө да оҥоһуллуо турдаҕа. Күн киһитэ көмүскэс, айыы киһитэ аһыныгас. Карина Семенова, Семен Афанасьев, Саҥа күн, Дьокуускай. Билигин бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт, аһара диэн ыраатыман. Саҥа холбоспут көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл үтүө хассарданан диибит, эһиги хассардааҥы саҥа күн биэри субуотатааҥы таһаарытын көрө олороҕут. Бу кэмҥэ бу кэмҥэ кимнээҕи үөрэххэ, үлэҕэ титэнэр буллахытына эһиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Оттон дьиэҕэ хаалааччылар олох санаатын түһэримэҥ, сүрдээх үчүгэйдик, минньигэстик аһы-аһыгыт оттон дьэ биһиги биэриибитин уонна биһи ханаабытын кытары күн устата бииргэ буолун диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Бу күннэргэ биһиги коллегаларбыт Бүлүү улууһугар, итиэннэ Ньурба улууһугар бараһыртылар. Бу күннэргэ Катя Эверстова биһиги коллегабыт Үөһээ Бүлүү улууһун булгунньахтаах бааһына хаһаайыстыбатыгар. Ол курдук дьэ бу булгунньахтаах бааһына хаһаайыстыбаҕа быйыл 242 сүөһү кыстыкка киирбит эбит. Маныхаттан дьэ үлэ-хамнас бу бааһына хаһаайыстыбаҕа хайдах баран иһэрин сиһилии билсэ Екатерина Эверстова бу бааһына хаһаайыстыба салайааччыта Анна Семеновна кытары көрсө кэпсэттэ. Анна Трофимовна 101 ыанар ынаххыттан хантан кэлбиттэрин кытта билэр эбиккин дии. Билем буолла. Дьэ биирдиилээн ким баарый? Хантан кэлбитэй? Бүлүү ампардааҕын сүөһүтэ. Бүлүү сүөһүтэ. Бу күндээдэ ынаҕын сиэнэ турар. Бу бэйэтэ уже сыкынтыбыта. Бу бэйэм ынаҕым. Бу эмиэ Бүлүү ампардааҕын. Бу Чурапчы. Ньирэйэр кэлбит ньирэй. 1998 сыллаахха ийэтэ бэлэхтээбит ньирэйдээх ынаҕын тэнитэн билигин Анна Трофимовна көрүүтүгэр ахсаанынан 242 сүөһү бас билиитигэр киирэр. Күннэтэ 101 ынахтан 200 литрэ үүт туттарыллан бу сылга былаан туолан кини инникигэ соруга өссө улаатар. Коровник туттар былааннаахпын. Буола кэлэр сылга ол былаан туолар буолар олох туох буолуом этэ уонна улахан туох баар техникам барыта киирэн гарааһын туттуохтаахпын кэлэр сылга. Үлэһиттэрин хантан кэлэллэрий, хас саастаахтарый? Үлэһиттерим түһаам орто хаастар төрдөн бес. Онтон эмиэ отуччалаахтар бааллар, онтон үһэттилээхтэр бааллар, онон орто хаастар төрдөн бэһинэн ылабын мин. Кинилэр буолана манна үс үлэһитим олох үс түөрт үлэһитим олохтоох, үс хас үлэһитим куораттан быйыл куораттан куруук ылааччыбын кыһыҥҥы өттүгэр. Онно били приют игин баар дии, куоракка тирэх диэн. Олортон көрдөөн ылабын, кыһын кысты кэлбит олорор дьиэлэр хоһо дьонтон. Ол ынтын кыстаан үлэм маайга барааччылар. Манна кинилэри аһатаҕын, хамнастыыбын? Аһатабын, хамнастыыбын, олорор дьиэлиибин. Отуттан тахса сыллаах төрүт дьарыгар кини уларыта тутуу онтон да атын үп-харчы ыктарыылаах кэмнэрин курдаттыы аһан, сыралаах үлэтэ сыаналанан быйыл Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ аатын ылан сүргэ көтөҕүллэн сылдьар. Кэлэн кэпсэтэҕин? Кэпсэтэн таптаан ааһабын. Ахтабын аҕай сүһүлэрбин. Да? Бүгүн кини хаһаайыстыбатыгар аҕыс үлэһиттээх, ону хамнастаан, аһатан-сиэтэн, дьиэ-уот тэрийэн олорор. Анна Трофимовна саҕалаабыт үлэтин оҕолор салгыылларыгар эрэнэр, онуоха үүт харчы төрдөөн үлэһит дьарыга сыаналанарыгар баҕарар. Айсен Сергеевиһи кытта кэпсэтэннэр биһиги улууспут баһылыга ити пилотный программаны оҥорон эрэр. Ол киилэ киилэ үүппүн тутуохтаахтар. Ол кинилэр бэйэлэрэ үбүлээннэр бу оройуон улуус бюджетиттэн. Ол диэн оннук гыннахтыы биһиэхэ улахан көмөнү оҥороллор олох ханна да суох улахан көмөнү. Ону күүтэҕит? Ону улаханнык ынырыктык күүтэбит. Эрэнэбит, эрэнэбит ынырыктык. Аны сүүс ыанар ынахха көрүллэр программаҕа киирсэн саҥа хотон тутуутун ситиһэн, хаһаайыстыба үүнэр саҥа дьылы эти-үүтү өссө элбэтэн таһаарар соруктаах үлэлээн-хамсаан өйөбүлү эрэллээхтик күүтэр. Екатерина Аверстова, Илья Жараев, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Биһиги республикабытыгар биир киэн туттар тутунан арааһа Марха өрүс туоруур Марха өрүһүн туоруур муоста буолуохтаах. Ол курдук сэтинньи ыйга бу муоста үөрүүлээх быһыыга арыллан, билигин улуус эрэ буолбакка, бу Марха өрүһүнэн туоруур, айанныыр дьоннорго сүрдээх үчүгэй табыгастаах суол арылынна диэн этиэххэ наадалаах. Онон биһиги коллегаларбыт баарын этин аһарбыппыт курдук Ньурба, Үөһээ Бүлүү улуустарыгар бараһартылар. Билигин салгыы Софья Наумова бэлэмнээбит сюжетын көрүөҕүҥ. Бүлүү федеральнай суол 756 километргар тутуллубут муоста ыраахтан сандааран көстөр. Олохтоохторго да, айан суолунан сылдьааччыларга да сүдү сонун объект буолар. Тутуу үлэтэ кыһыннары-сайыннары тохтоло суох барбыт. Түөрт улахан хампаанньа, подрядчиктар сүүһүнэн техника үлэлээбит. Олохтоох тэрилтэлэр эмиэ кыттыыны ылбыттар. Биһи сүрүннээн суол земполотно оҥорооһунугар үлэлээтибит. Саҕаланыыта алата нулевой пикеттан хүрбэһүс пикеккэ дылы уопсай уһуна 2 километр 300 буолар. Земполотнону тэҥэ бастакы опораҕа конус оҥордубут уонна укрепительнай үлэлэрин таас уурааһына укрепление откосов диэн эмиэ оҥортолоотубут. Муоста уһуна 560 метрэ, уунан улахан баржалар ааһалларынан сибээстээн, өрүстэн сүүрбэччэ метрэ үрдүк. Түөрт улахан атахха турар Дьаархан Марха нэһилиэгин олохтоохторо саас өрүс устар кэрэ көстүүтүн үөһэттэн көрүөхтэрин сөп. Онуоха кинилэр эмиэ эбэни туоруур муоста тутуллуутугар кылааттарын уурбуттар. Биһиги нэһилиэкпит олохтоохторо төһө да кыра дэриэбинэ буолларбыт туох да буолнай киһи үлэлэспитэ бу манна бу барыахтаах ирин ойуурун холооһунугар уонна оттон туох баар кыра туох үлэлэригэр барытыгар сылдьыбыттара. Чэ примерно билигин мин ааҕарбынан отучча түөрдүнчэ киһи үлэлээбит буолуохтаах. Бу 400 нэһилиэнньэлээх дэриэбинэҕэ сүрдээх улахан элбэх хыыппара дии саныыбын. Мин хүрүн үлэбэр бу асфальтга сылдьыспытым. Онтон ити күһүөр буоллааны бу бордюругар сылдьыстым. Бу буолталарын баларын барытын туохтааммыт эрийтэлээбиппит бу маннык. Туох баарын бу барытын. Маны барыта күлүүһүнэн эрийээн. Хасырда хастан үлэҕэ чааһаҕаланар ити? Хасырда хастан киэһэ аҕыска дылы буолла. Хороору сөбүлүү туттарыы хаҕана буолбутун кэннигэр ускуруой ночной диэбиппит хасырдааны. Мантан инньэ Бүлүү трассатынан сылдьааччылар күһүн-саас өрүскэ хаайтарбакка, парому күүтэн олорбокко, көнө суол устун айанныыр кыахтаннылар. Дорооболоруҥ, хайа диэкиттэн айаннаан иһэҕитий? Дорооболоруҥ. Бу өрүс уҥуортан Чуукаартан айаннаан иһэбин. Бу муоста тутуллубутун эһиги туох дии саныыгытый, төһө үөрдүгүт? Оттон оһуобай муллаа деп хайдах бу өр сылларга мечтайдаабыт туохпут мечтаабыт туолан үөрүү көтүү аата. Особенно өрүс уҥуор олорооччулар. Дьэ бу оройуоммутун тырыгар киирэрбитэ тахарбытыр дьэ мэһэй суох буоллаҕа. Үлэбитигэр даҕаны, туохпутугар да олохтоохторго даҕаны, нэһилиэнньэҕэ даҕаны бу үчүгэй олох событие буолла олох. Наһаа үөрэбит долгуйан туран олох махтанабыт бу туппут сипмуос дьонноругар. Марха муостата ирбэт тоҥ үрдүгэр тутуллубут бастакы улахан объект. Дойдуга экономика, тыа сиригэр олох сайдарыгар төһүү күүс буолар. Оттон суоппардарга айан суола сэрэхтээх буоларын туһугар араас бэлиэлэр бааллар. Хараҥаҕа сүүһүнэн лаампа уота арыаллыыр. Сатыы киһи хаамарыгар анаан муоста икки өттүтүгэр бу курдук тротуардаах сатыы киһи сүүрбэччэ мүнүүтэ хааман туоруон сөп. Онтон өрүһү туораатахха Ньурба улууһун Акана, Маар, Үөдэй уонна Хорула нэһилиэктэригэр тиийиэххэ сөп. Ыалдьытымсах дьонноох Хорулалар тустарынан кэлэр сюжетка кэпсиэхпит. Дьэ ити курдук дойдулаах киһи дойдубар кыһыннары, сайыннары туох даҕаны мэһэйэ суох ото тимостанан төһөлөөхтүк айанныам биллибэт буоллаҕа. Дьонтон айанныан да турдаҕа туманыаха өссө эйигин үөһээ бүрүттэн уҥуор туоратар өссө биир муоста тутуллуон наада. Дьоччоҕуна кырдьык даҕаны сайыны күһүнү аахсыбаккаҕын сыл эргиччи сылдьыаххын сөп. Оннук бээтинсэ киэһэ айанныыбын, уонна сарсыарда понедельник сарсыарда төннөн кэлиэхпин сөп. Оннук да гыныаххын сөп. Онон инник суоллар тутуулара биллэн турар биһигинэттэн үөрдэр. Маныхаттан олох суол тутууларына ахсыныттан олох хайдар диэн этэллэр. Маныхаттан биһигиттэн Өлүөнэ өрүһү туоруур муостабыт эмиэ сотору кэминэн дьэндэйэн, оттон биһиги дойдубут киин иһирин кытары эмиэ сылы эргиччи сибээстээх буолуохпут диэн биһиги эмиэ эрэллээхпит. Онон үгүс киһи күүтэр даҕаны, онон тутуллуо диэн эрэнэбит. Дьэ, кырдьык даҕаны биһи республикабытыгар ити курдук баараҕай тутуулары өссө даҕаны күүтүөхпүт, кэтэһиэхпит, онон баар буолуохтара диэн эрэнэбит. Биэриитин салҕыы табыт ол курдук Сахабыт сиригэр ураты, дьикти дьарыктаах дьон аҕыйаҕа суохтар ол курдук Уус Алдан Тумулуттан силистээх-мутуктаах Надежда Алексеевна Аржакова Иванова кини бу күннэргэ 75 сааһын бэлиэтээри бэлэмнэнэр. Киниэхэ биһиги коллегабыт Анна Васильева баран ыалдьыттаата, салгыы кэлэр сюжетка көрүөҕүҥ. Биэс оҕо күн күбэй ийэтэ, үгүс сиэн эбээтэ Надежда Алексеевна Аржакова-Иванова олоҕо хара маҥнайгыттан ураты дьикти суоллаах саҕаламмыта. Аан Дархан махтал ийэбэр диэн Өлөөнө Никифоровна Новгородова диэн төрөппүт ийэм аата. Ылан баран Уус Алдаҥҥа балтыгар икки ыйы быһа тугунан салаасканан соһон аҕалбыт. Ону мин салаасканан соһуллубут кыыспын. Надежда Алексеевна бэйэтин омугун дьиҥнээх патриота, кини сирбит, дойдубут, тылбыт балысхан сайдыыга оҕустаран, сүтэн-симэлийэн хаалыа диэн үгүс санаа оноо ыга тутан, онно ис сүрэхпиттэн ыалдьарбыттан араас ыллыктаах санаалар тахсыбыттара, диир. Бэйэм маннык ис испиттэн маннык сүрэхпинэн дуу, туохпунан өйбүнэн-санаабынан саха омуга баар буолуон баҕарабын. Саха тыла баар буолуон баҕарабын. Ол иһин буолла саханы өрө тутабын. Дьэ, ол курдук Надежда Алексеевна саргылаах санаатынан салайтаран саха норуотун олоҕор-дьаһаҕар суолталаах бэлиэ күннэр олохтоммуттара. Кини Өлүөнэ очуостара Саха сирин ытык сирэ дэнэригэр оччотооҕу 1993 сылтан үлэлэспит. Кини инникини өтө көрөн, билигин биһиги остуолбаларбыт национальнай баарка ахсааныгар киирэн ЮНЕСКО болҕомтотун ыллылар. Манна санаа киирбитэ. Кэлэннэр омуктар биир ытыс сирбитин ыллахтарына, биһи сирэ суох хаалыахпыт диэн. Хайда эрэ оннук санаа киирбитэ, ол иһин ол туһунан суруйбутум уонна буоллаҕына ытык сир туһунан дьэ элбэхтик бэчээттэппитим. Уонна оттон кимҥэ ол саҕана Михаил Ефимович Николаев үлэлиир этэ, киниэхэ киирэн ол тугу сурукпун биэрбитим. Надежда Алексеевна оҕону ыччаты иитиигэ ис сүрэҕиттэн, эдэриттэн сыралаһан туран үлэлэспит. Суруйааччы буоларын быһыытынан кырачааннарга анаан олоҥхоттон саҕалаан үгүс кинигэлэрдээх. Онтон саҕыллан саха омук ыччатын ыһыаҕын олохтуур санаатын олоххо киллэрэн, күн бүгүҥҥэ диэри бу күн ууһаан-тэнийэн кэллэ. Аны кини саха уустара олох атын айылҕалаахтар диир. Ол да иһин инникитин сахалар баараҕай тутууларга бэйэбит дьиҥ өйбүтүнэн айымньылаахтык үлэлиэх-хамсыах тустаахпыт диэн баҕа санаатын тиэрдэр. Версалин раз дыбырыастаар игин тутуубут эйэ суойут. Биһи балаҕаннаахпыт эрэ. Дьиэ уот көстүүтэ баар буолуохтаах. Ону бу кэлэн баран биһиги дьэ бу киэн туттарбыт балаҕаммыт, ол балаҕаны үчүгэйдик тутталлар, онтон буоллаҕына маннык правительство өттүттэн буоллар эмиэ оннук дыбырыас наада. Иин араас дьонтон кэллэхтэ биһиги эмиэ оннук дьиэҕэ көрсөн биһи манныкпыт түгүн диэн Ураты толкуйдаах олоххо атын көрүүлээх Надежда Аржакова Иванова олоххо тапталбын куппар-сүрбэр төрөппүт аҕам угуттаабыт эбит диир. Ону тээтэм кэпсиир. Маннык өрүһүнэн устан чоҥочоҕо миинэн кэлбиппит диэн. О дьэ онно санаан эрэй баны көрө этим. Уонна була кини илим баайар этэ. Ол илимигэр мин наар хайдах эрэ дьээбэ эйгэни көрөр этим. Дьэ хайдахтаах курдук аҕа таптала кырачаан кыыс сүрэҕэр дириҥник сөҥөн кинини ыраахха үрдүккэ сирдээбит эбитий. Аня Васильева, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ бу курдук субуота күнү сэргэхтик биһигинниин бииргэ буолун көрсүн диэн ыҥырабыт. Онтон билигин бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Аһара диэн ыраатыма. Ахсынньы 14 күннээҕи субуотатааҕы саҥа күн биэри сарсыардааҥы таһаартан салҕыы табыт Алена Антонова, Михаил Сергеев эһигинниин бииргэ буолабыт. Онотон күндү көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл ханатыы этибит ахсынньы 31 күнүгэр киэһэ 5 чаастан аһаҕас эпииргэ бу курдук оттон бэлэх ылбыт эбит буоллаххытына эбэтэр ыла илик буоллаххытына билигин даҕаны бүгүн даҕаны кэлэн ылыаххытын сөп бу харысхаллары бу харысхаллары кытары купоннар бааллар купоннарга хайаан даҕаны бэйэҕит ааккытын толору суруйуҥ түлпөҥүт нүөмэрин уонна ахсынньы 31 күнүгэр аһаҕас эпииргэ баҕар эһиги саамай сыаналаах бирииһи сүүйэн ылыаххыт. Оннук онон дьэ харысхалларыттар тиэтэйиҥ Саха национальнай көдүрүһүтүнэр компания дьиэтин маннык этээһигэр субуотаттан, өрөбүлтэн тутулуга суох күн ахсын эһиэхэ анаан бу харысхаллары атылыыллар. Оттон субуотаҕа бүгүн холобур эһиги сарсыарда 10 чаастан маннык этээскэ кэлиэххитин сөп, өрөбүлгэ эмиэ оннук сарсыарда уонтан киэһэ 6 чааска диэри атыланар. Оттон үлэ күнүгэр тоҕустан киэһэ сэттэ чааска диэри. Оттон улуустар эмэ биһиэхэ суох дии санаамаҥ, үгүс улуустарга барыларыгар бааллар. Онон Саха национальнай көрдөрүүтүнэ компания филиалларыттан баран туоһулаһыҥ. Оннук онон дьэ саҥа дьылгытыгы бэлэмнэнэбит. Онтон дьэ бириэбитин салгыы салгыыр эбит буоллахха, бу нэдиэлэҕэ туох бэлиэ түгэннэр буолан ааспыттарын туһунан сиһилии биһи коллегабыт Карина Семенова билиһиннэрэр. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания бу сыл түмүгүнэн региональнай ханаалар икки ардыларыгар элбэх көрөөччүнү хабан маҥнайгы миэстэ буолары ситистэ. Кор ыарыынан ыалдьыбыт дьон ахсаана уонтан таҕыста уһаппакка тута балыыһаҕа көрдөрүнүн диэн ыҥыраллар. Өлүөнэ өрүскэ тутуллуохтаах муостаны туоруурга харчылаах буолар диэн тарҕаммыт сонуну Ил Дархан Айсен Николаев кырдьыкка олоҕурбат сонун диэн бигэргэттэ. Алдан оройуонун Якокит бөһүөлэгэр фельдшер уонна акушер өҥөтүн оҥорор пуун арылынна. Быйыл бастыҥ спортсменнар ааттарын ахсынньы ый 21 күнүгэр Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа ханаалыгар аһаҕас эфиргэ билиэхпит. Күн бүгүн дьиэтэ-уота, көрүүтэ суох дьиэ кыылларыгар анаан дьаарбаҥка буолуоҕа. Буолар сирэ Лермонтов уулуссатын 65 нүөмэрдээх дьиэтэ штаб Коворкин киинэ. Ил Дархан Айсен Николаев бу күннэргэ Россия култуураҕа министрин Владимир Мединскийи кытта көрүстэ уонна киинэ бэстибээлигэр ыҥырда. Кэлэр 2020 сылга дойду правительствотын бэрэссэдээтэлэ Дмитрий Медведев нэһилиэнньэҕэ биэрэпис ыытылларын туһунан илии баттаата. Боксер Василий Егоров аһымал аукциоҥҥа шлемын уонна бэрчээккилэрин туруорда. Ааспыт нэдиэлэҕэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания биир саамай рейтиннээх бырайыага үҥкүүлээ түмүктэннэ. Кыайыылааҕынан Дьокуускай куораттан Вдохновение ансаамбыл ааттанна. 2020 сылга сэлии муоһунан эргинии көҥүллэнэрэ күүтүллэр. Бу өрөбүллэргэ халлааммыт сылыйыа диэн тускул билгэлиир. Саха сиригэр интеллектуальнай спорт ассоциацията баар буолара күүтүллэр. Бу күннэргэ Ил Дархан Арҕаа Арктика улуустарынан сырытта. Омскайга ыытыллыбыт Бүтүн Россиятааҕы уус-уран гимнастикаҕа Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандата аҕыс бастыҥ хамаанда иһигэр киирдэ. Дойду президенэ Владимир Путин Уһук Илиҥҥэ анаан таһаарбыт уурааҕа олоххо киирдэ. Ол курдук 2 бырыһыаннаах ипотеканан туһанар кыахтанныбыт. 2 бырыһыаннаах ипотеканы кимнээх ылыахтарын сөбүй диэҥҥэ 36 сааһын туола илик эдэр ыаллар, оҕолоохторо эбэтэр оҕото суохтара Тутулуга суох. Аҥаардас төрөппүт 18 сааһыгар диэри оҕолоох буоллаҕына эмиэ хапсар. Итиэн оттон дьэ этэр буоллахха, 2 бырыһыаннаах оҕото суох дьиэ кэргэн ылыан сөп дуо диэн үгүс ыйытыы баар. Маныаха ол курдук ылыан сөп диэн этэллэр уонна оттон аҥардас төрөппүт эрэ буоллаҕына оҕолоох буолара ирдэнэр диэн тоһоҕолоон этэллэр. Саҥа тутуллубут дьиэҕэ эрэ көрүллэр дуо эбэтэр киирбит дьиэ эмиэ киирсэр дуу диэн үгүстэр эмиэ ыйыталлар. Онуоха ипотека бэлэм эбэтэр тутулла турар дьиэҕэ диэн бэриллэр. Итиэннэ бэлэм дьиэни ылыахха сөп, эрээри тыа сиригэр эрэ бэриллэр. Ипотека учаастага уонна дьиэ тутуутугар бэриллэр. Созаемщик көҥүллэнэр дуо диэн эмиэ ыйытыы үгүс. Ол курдук созаемщик быһыытынан хайаан даҕаны эр эбэтэр ойох буолар ирдэнэр, атын дьон наада буоллаҕына эрэ эмиэ созаемщик буолуохтарын сөп. Кинилэргэ саастарыгар хата манна хааччах суох эбит. Салгыы баан тугу ирдиирий? Баан тугу ирдиирий? Биллэн турар, саамай сүрүн ирдэбил прописка буолар. Квартираҕа эбэтэр чааһынай дьиэлээх эбит буоллаххытына, эһиги бэйэ быраабын оҥотторбуккутун кэнниттэн хайаан даҕаны пропискаламмыт буолуохтааххыт. Оттон бу иннинэ кредити төлөөһүн историятын киртиппит буоллаххытына, баан эһиэхэ чэпчэтиллибит ипотеканы биэрбэт бырааптаах. 2 бырыһыаннаах ипотека условията хайдаҕый? Ол курдук ыстаапката, кредит ставката 2 бырыһыан, аан манна төлөнөр усунуос 20 бырыһыантан кыра буолуохтаах. Итиэннэ кредит кээмэйэ 6 миллион тиийэ бэриллиэн сөп. Кредит бэриллэр срога, ол эбэтэр бириэмэтэ 20 сылга диэри чэпчэтиллибит ипотеканы олоххо биирдэ эрэ туттуохха сөп. Эрдэ ылыллыбыт кредиккэ хаттаан кредиттээһин оҥоттороххо сөп дуо диэҥҥэ бу манна үбүлээһин суох, онон бу манан туһаныан баҕарбыт дьон-сэргэ эһигиттэн дьэ бу биһиги сүбэлэрбитин туһанаҥҥыт бу маннык 2 бырыһыана ипотеканы биһиги региоммутугар бу Уһук Илиҥҥэ көрүллүбүт ипотеканы эһиги туһанаҥҥыт саҥа дьиэни уоттанан диэн эһиги барыгытын ыҥырабыт. Бу программа биллэн турар олус тун эдэр ыалларга сүдү күүс буолуох эбит диэн оттон биһиги сыаналыыбыт. Онон оттон ким эрэ дьиэлэниэн, дьиэ туттуон эбэтэр квартира ылыныан баҕалаахтар бу өҥөнөн хайаан даҕаны туһанын диэн ыҥырабыт. Оннукотунан дьэ тускулбут да этэринэн бу нэдиэлэ ото тымныы турда. Онон ыска нэдиэлэҕэ сылыйа диэн этэллэр. Маныаха оттон иһин биир ылыйда диэн бараммыт биһиги сыгыньах сылдьыбаппыт. Оттон дьэ сылаас баатык сылдьарга биллэн турар биһиэхэ сахалыы үтүлүктэр көмөлөһөллөр дии. Дьэ сахалыы үтүлүктэр туһунан сиһилии кэлэр материалга билсиэҕиҥ. Саала иһигэр таас олбуурга эҥинэ бэйэлээх үтүлүктэр тэлгэнэ сыталлар. Бу үөрэнээччилэр уран тарбахтаах эбээлэрин сылаас илиилэринэн тикпит үтүлүктэрэ. Үтүлүктэр быыстарыттан көрөөт да тута харахха быраҕаллар саамай улахан үтүлүгү булан ылабыт. Бу Айыы кыһатын үһүс Б кылаас үөрэнээччитин Туйаара Акимова эбэтэ тикпит дьахтар уостаах үтүлүгэ эбит. Бу үтүлүк 19 үйэҕэ Политсильный Йохольцев Владимир Ильич Саха сиригэр кэлэ сылдьан Таатта улууһуттан Америка музейыгар илдьибит. Сахалыы таҥас комплегар баар бу үтүлүк копията. Бу үтүлүгү мин эбээм Слепцова Полина Ивановна тикпитэ. Салгыы сарыыттан тигиллибит үтүлүктэргэ тохтуу биэрэбит. Бу үтүлүктэри Мария Никитина быыстапкаҕа анаан тикпит. Кини дойдубар Үөһээ Дьааҥыга билигин да туттуллар, ол эрэн умна быһыытыйбыт үтүлүктэри майгынатан тиктим диир. Сарыыттан тигиллибит үтүлүк сөмүйэ үтүлүк диэн. Эмиэ Дьааҥыга билигин даҕаны манныгы кэтэллэр уонна тутталлар. Тоҕо диэтэххинэ бу сөмүйэ үтүлүк онон улахан булуохтаах этэ маннык. Ону билэби бутчуттар сааны эҥин ыталларыгар тутталлар дьиҥинэн. Уонна оттон ону маннык гыналларыгар били сөмүйэнэн тугу эрэ оҥораарыннахтарына онон туттар булаахтар ди. Саһыл тыһыттан тиктим уонна бу ытыһа буоллаҕына сарыы. Бу маны үрдээх элбэх туох киирэр хүрбэччэ штука тыс киирбитэ. Манта буолааны уһун кэннэ уонна бу иннэ кылгас түүлэртэн. Оттон нэдиэлэ курдук тикпитим. Аттарыыта элбэх баҕайыта. Дьэ бу курдук быыстапкаҕа саха ыала үгүс сыллар тухары хоонньуларыгар сыһыара сыппыт үтүлүктэрин аҕалан, хата үгүс дьон сэҥээриитин ыла хараҕы сымната сыталлар. Быыстапка оҥордубут. Манна төрдөн алта араас үтүлүктэр бааллар. Үлэ үтүлүгүттэн саҕалаан хотуобай үлэһит да үтүлүгэ баар, баайыы да үтүлүк баар, былыргы үтүлүккэ тиийэ үтүлүк көрүҥнэрэ бааллар. Онуттан биһи бу икки нэдиэлэни быһа манна оскуолаҕа турар. Ону оҕолор киирэннэр перемена кэмигэр уонна төрөппүттэр учууталлар кэлэннэр көрөллөр. Аны бу тэрээһин иитинэн иистэнньэҥ Вера Протопопова кыттыан баҕалаах эбээлэргэ үтүлүк киэбин быһыыга маастар-кылааһын ыыппыт эбит. Эбээлэр иис алыптаах эйгэтигэр уйдаран, бэйэ-бэйэлэрин кытта алтыһан, билиилэрин, уопуттарын атастаһан күннээҕи түбүктэрин туһалаахтык уонна интэриэһинэйдик атаарбыттар. Ол түмүгэр чахчы бииртэн биир хатыламмат үтүлүктэр айыллыбыттар. Аня Васильева, Дмитрий Сургучев, Саҥа күн, Дьокуускай куорат. Oh baby, baby, yeah. Oh baby, baby. Oh baby, baby, I was I supposed to know that something wasn't right, yeah. Oh baby, baby, I shouldn't have let you go. And now you're out of sight, yeah. Show me how you want it to be. Tell me, baby, 'cause I need to know now. Because my loneliness is killing me, and I must confess, I still believe, still believe. When I'm not with you, I lose my mind. Give me a sign. Hit me, baby, one more time. Oh, baby, baby, the reason I breathe is you. Boy, you got me blinded. Oh, pretty baby, there's nothing that I wouldn't do. Hey, hey, hey. It's not the way I planned it. Show me how you want it to be. Tell me, baby, 'cause I need to know now. Because my loneliness is killing me, and I must confess, I still believe, still believe. When I'm not with you, I lose my mind. Give me a sign. Hit me, baby, one more time. Hey. Ooh, yeah. Oh, baby, baby, I wasn't supposed to know. Oh, pretty baby, I should haven't let you go. I must confess that my loneliness is killing me now. Don't you know I still believe that you will be here and give me a sign. Hit me, baby, one more time. Өссө төгүл үтүө хасарданан күндү көрөөччүлэрбит билигин ити рекламаҕа барыаханина биһиги сүрдээх үчүгэй ырыаны истэн аһардыбыт. Онтон бу ырыаһыт кыргыттар аҕалара диэххэ дуу? Аҕалара, онуттан республикаҕа кинини билбэт киһи диэн тумэһинэхпэр бука диэн хуох буолуохтаах. Бүгүн биһиги студиябытыгар Arctic Voice студия халаяччыта, продюсер Семен Чинянов ыалдьыттыр. Семен үтүө сардана. Үтүө сардана. Көстүбэтэхпит наһаа аратта курдук. Хаддарыттан бүтэһик көстүбүт кэнниттэн уларыйыы бөҕөтө буолла дии. Оннук. Туох уларыйыылар таҕыстылар Семен? Буттан бу кыргыттар ити билигин ылан ааспыт кыргыттарбыт буйан хаҥа проект. Бу хаҥа проегым мин бу хаҥа проекпар үлэлээбитин төһүн ыраатта тоҕо этэргин бу уолаттар үс сыланнара түтүөр бу Snow Voice группаны таһаарыахпыттан ылата народ бу көрдьөһөр наар миигиттэн аны кыргыттар группаларын оҥорон дуо диэн. Көрдөспүттэр ону группа оҥорор диэн боростуой дьыала буолбатах. Бу коллектив, манна бу бэйэтэ туспа концепция наада, манна элбэх киһи үлэлиир. Ол иһин дьэ бу группаны оҥорорбор мин хамаанда хамыйан бараммын дьэ билигин бу саҕалаатыбыт оҥорон. Оннуттан бу дьэ үлэбит кыра-кыралаан тахсан эрэр. Аха, онно бу сотору кэминэн оттон бу иһи туох баар цифровой площадкаларга, туох баар бу концертный площадкаларга иһи уже бу группаны көрүөххүт. Вот. Оннуттан биһи хайдах диэн этиэххэ бу группаҕа буллаҕынаттан бу түөрт кыыс иһибилэргит курдук киирдилэр. Аан бастаан кастинг оҥорбутум. Мин сновой сууллаҕына бу случайно составын хомуйбут буоллахпына быһырыска кастинг оҥордубут. Аны биэһин киһи кэлэн кыттыбыта. Биэһин киһиттэн алта кыыһы талбыппыт. Саастарынан туохтаах этэ да? Ограничениелаах этэ. Онно буллаҕына ол алта кыыс буллаҕына биир ый устата стажировка барбыттара. Бу концепциятын була мин соҕуруу компаниялартан ылбытым. Саха сиригэр эмиэ оҥорон көрүөххэ диэн продюсерскай центрдар киэнин курдук. Ону бу алта кыыстан түөрт кыыс хаалыктаата. Группа концепцията була түөрт кыыс диэн буолуктаах. Онуттан бу түөрт кыыс хааллылар, биир устата үлэлээн бараннар. Маннаттан отборга улаан бу биһи самый главный критерий бу вокал этэ. Вот вокал, ол кэнниттэн булааны бу хореография, ону таһынан булаана бу биһиэхэ кинилэр бэйэлэрин уопсайынан ис туруктары нин бартын бэрбэкэлээтибит. Онтон еще да кыргыттар таллыт дьаһан. Отон мантай немехэнэх барыттаһын биир үгүстүк кэнсиэртэргэ даҕаны кыттар буолуохтара. Онуттан Онно бу саха телевидениетин кытары ыкса үлэлиибит, онон элбэхтэ көрөргүт буолуо. Элбэхтэ көрөргүт кырдьык дьэ тахсан иһэхтэр кыргыттар онгуннаран ыйтахпын хабаарабын бу Snow Voice бөлөх ханна тиийдэ? Сүттэ диэн үгүс кэпсэтии бар. Кырдьык туу буох тутан аҕалартан Уолаттар билигин Москваҕа бу Дни Дальнего Востока бараннар концерты сылдьаллар. Бэҕэһээ бастакы концерттарын биэрбиттэрэ. Бүгүн иккис концерттара, айын өйүн бүгүн онно хассын үһүс концерттара буолар эбит. Оннотон хахаларын хедер кэлиэхтэрэ. Кинилэр контрактара бүппүтэ. Мин үс сыллаах контракт баттаспытым кинилэри кытары. Бу октябрь сүүрбэ төрдүгэр мин аны эрдэттэн уже барытын бу интернет ситимин нөҥүө биллэрэ олоробун. Онон бу кинилэри сэҥээрэн көрөр дьоннор барытын билэллэр дьиҥэр. Аха, интернеккэ билигин Инстаграм игин олох популярный, онон мин барытын кэпсиибин онно. Аха, оттон ким болҕомтолоох, ол булан ааҕар булаачы. Кимиэхэ наадалаах диэбит. Аха, оттон буллаҕына бу контрактара бүтэн кинилэр билигин миэхэ бу саҥа группалар саҥа обновление буолуохтаах диэн кэтэһэ турабын, ыдьабын бэйэм. Оннотон бу группаны кытта үлэлээбит компаниялар, группаны кытары бу үлэлии сылдьар элбэх үлэһиттэр кинилэр булааны бары бу саҥа обновлениени кэтэһэллэр. Оччоно эн бу Snow Voice диэн ити хайуе бренд буолбут аакка хаҥа уолаттары ылыам. Онно буллаҕынаттан бу биһиги Москваны кытта үлэлиибит дьэ. Биһиги Москваны кытта контракпытын ситиммитин быспакка олоробут. Онон билигин бу биһи саҥа састаабы хамыйар түгэммитигэр бу уолаттарга дьиҥинэ чэпчэки буолуоҕа. Диэн этэбин. Онно биһиэхэ бу биир туох бу баар суох мин биһи сахабыт сири өйүөҕэ саха норуота өйүө диэн саныыбын бу бу проегы бу проегы кырдьык элбэх паайы үлэни оҥордубут бу биһи саҥа ырыа баар буолан бу кырдьык элбэх бу телевидение диэн күүс олох аха Дьэ ол курдук иһиттигит те күндү көрөөччүлэр өскөтүн эһиги ким эрэ ыллыан, үҥкүүлүөн Snow Voice курдук олох сулус Мин Snow Voice болохум баҕарар Хотору кэминэн дьэ Семен Чанов Семен Чинянов олох маныы кэтэһэ дьэрэбиккит. Оннугунан дьэ сүрдээх мендик чахчытан дьэ уларыылар булааталар дьэ Семен уолаттары кытары үлэлиир боростуой оҕостуу кыргыттары кытары. Отон ыччат барыта биир. Дьиҥэр. Ыччат буллаа дьэ. Кини уллааны бу биһиги омукпут быһыытынан кини бу сайдыыта гин барыта биһи хайдах омукпут сайдан иһэртэн тутулуктаах ити барыта аха бу барыта ыарахаттарда бааллар именно бу биир биир өттүтүнэн бу сайдыы киирбитэ эмиэ үчүгэй биир өттүтүнэн эмиэ охсуулаах онон ити харгыстара хайдах эрэ барытын ааһан ортотун булан ортон эмин булан аайаммыт оннук барар биһиэнэ аха онон бу манна биһиэхэ бу ыччаты кытта үлэ диэн туга этиннэ. Ол аата була биһи омукпут хайдах сайдан иһэрэ манна барыта көстө сылдьар. Вот. Отен баян продюсер боларын быһытынан онон түһүн би бэйэҥ итиэрэ хуриан ди. Омана хат нохоберти уолаттарга хуриар хорен бэйэҥ эр киһи боларын быһытынан то уолаттарга маннык тиэрдиэхтэрэ диэн тон кыргыттарга тон уларахтардаах бу кыргыттарга ырыа хуриан биэрэргэ. Отон барыта барыта темалаах булаа дии. Ону таһынан буллаҕына мин эрэ ити теманы. талбаппын. Манна коллектив баар, көрөллөр, истэллэр, барытын контроллууллар эмиэ. Онон булаанаттан бу барыта хаста киһи үлэтин түмүгэ буолар ити. Аха, сөп. Бу биһиэхэ холобура менеджердаахпыт, стилистаахпыт. Олор им барыта сүбэлээн хайаан биэрэллэр. Мен холобура хоотоон барытын токкуйдуум эбит ол маны тахсыа хоот. Аха, оннук эбит элбэх кырдьык творческай бригада улахан элбэх бөлөх үлэтин түмүгэ буолуохтаах. Онтон дьэ кыргыттар режимнара хайдаҕай кинилэр үөрэнэллэр, студеннар. Ана кинилэр буллаҕына бары студеннар. Аха, бу биир кыыспыт буллаҕына кини үлэһит уже хаста уон аҕыстарыттан хүрбэт үөттэригэр дылы хаастаах кыргыттар бу. Аха, икки кыыс буллаҕына горнай бэрдикистээхтэр сылдьаллар. Аха, Айталина уонна бу Сардаана. Саргылаана буллаҕына кини Намтан сылдьар, кини була билигин студентка үөрэҕин бүтэрэн эрэр. Онно оттон бу Кристина була куораттан сылдьар. Онон була бу биһи араас бу республикабыт киэҥ буолан олох араас улуустартан кэлэллэр. Оннуттан талаан барыта ыһылла сатар булаачы. Онон оттон биһи примерно билэбит ханна туох баарын диир курдук. Онно кыттан. Самое главное онуттан бөлөххө арааһа уопсай тыл булуулара буолу бэйэлэрин кырдылар. Отон бу Сноубойс үс сыл устата кинилэр бу идея туһугар үлэлээтилэр. Идея туһугар. Аны уолаттар бу биһиги харыстыах тустаахпыт. Бу уолаттар кырдьык алдьархайдаах сүрдээх үлэни бардахтара дии. Аха, онно уллаҕына биир саамай кинилэр сыаллар соруктара диэн бу саха ыччатын опцияны бу үрдүккэ талаһыытыгар мин ханыахпар күүстээх үлэни оҥордулар. Билигин көрөбүн эмиэ интернетте бу үс сыланнар өттө саҕалыырбар атын этэ. Аха, фан база диэн саха эрэ суох этэ. Билигин ити барыта баар буолла. Аны улааттан бу уолаттар кырдьык бэйэлэрин үчүгэй көрдөрүүлэринэн бу үлэлэрин түмүгүнэн. Үлэ. Киһи үлэлии үөрэниэхтээх. Үлэ диэн хаамай күстээх буоллаа диэн. Онно буллааны бу мин этэбин наар бу ыллыыр диэн мэнээх буолбатах. Маннаттан бу киһи үлэлээн эрэ маннык үрдүк таһымҥа тиийэр. Үрдүк таһымнаах буоллахпытына ол аата биһиги хайа баҕарар омукка киэҥ тутта көрдөрөр кыахтанар. Ага. Оты Семеновтан бу эн Arctic Voice-тан хобу кыра оҕолорго тэмир үлэһижибин. Ол ол үлэбин эми халгаары сылдьабын. Бу мин Москваҕа кэлэбин барабын, ол иһин ити тохтоппутум. Бу Москва компанияларын кытта үлэлиибин, ол иһин тохтото сылдьабын. А так баһаҥа дьыл кэнниттэн бириэмэ буламмын, быыс буламмын оҥорохпун баарабын, оҕолор кытта үлэбин. Онон бу январь ыйтан ол же Arctic Voice-пун арыйыаҕым. Биһи Arctic Voice кэлбэҕи оҥордубут. Холобура, Arctic Voice оҕолоро саҥа дьыллаҕа клиптары, сезон аайы хаҥа клиптар, хаҥа ырыалар тахсаллар этэ. Ону барытын бу биһи интернеккэ минустарын иин угаммыт оҕолор ыллыылларын гына оҥораатыбыт. Методика бу тыа сиригэр олорор учууталларга, бу тыа сиригэр олорор оҕолорго бу көмө буоллун диэн бит ону оҥоробут. Оннуттан барыта бу ВК нөҥүө босхо хачайдаан ылалларын гынан барытын Тук көмөлө хатыыбыт инник гынан репертуар игин оҥордуга. Сибилэ ен киһи олох күнүбэ исталар Бүгүн буота хасадыны бүтүннүү кинини көтөрө кэситиэх хаһабета дьигинэ ыры истесте. Бүгүн көрөшүбү баара пип оттон те саҥа бөлөх кыргыттарын кытары тоҕо кэпсэппэтигит диэн баҕар ыйтыахтарын эмэнэ кыргыттарбыт саҥа таххалараллар онон токиннерге биһимник эмиэ бэйэбит өттүбүттэн эмиэ бириэми биэрэбит ону хотору кэминэн өссө эмиэ хаҥары таһатахтана хайаан даҕаны биһикиннэри студиябытыгар граммыт дьэ кинтэн киинэ хантан хааннаах тугунан интириэһиргэ кэпсэтиэхпит Жан ну барадаран биле этэргэ допрос кылыктыахпыт онно чө хоҕустук дьэ ыытыларбытын биэриэхпит онно хоттон дьэ кинилэр бастаан биллэн турар аан бастакы бөлөҕө билиһиннэрэ буолбут быһыытынан биһиги аҕаларыттан ыыттыбыт онтон жан ыска хырыга кыттары тара хайаан да кэпсэтиэхпит эрэнэрэбит ото Семен бүгүн хастады биһиэхэ суббота күн суббота диэбэккэҕин ааттаах ардыгарын ыжытаабыккар махтанабыт уонна билигин дьэ биһиэхэ кыргыттар өссө биир саҥаралары бэлэх ууналлар. Буонна дьэ саҥарынан. Онна саҥарынан биһиги бүгүн яһасыр даҥа эфирбитин түмүктүүбүт. Эһиги күҥҥүт ситиһиилээх, үтүө түгэннэрдээх буолун уонуттан аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Yeah. Roscoe. Jab jab. Тоҕо эрэ сэгэрим, мин нарын туһабын истиҥник да таарыйдым. Бутыллаттан долгуйан, турабын аттыгар рам па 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 Тоҕо эрэ сэгэрим, мин нарын туһабын истиҥник да таарыйдым. Бутыллаттан долгуйан, турабын аттыгар рам па па пам пам. Көтөбүн, көтөбүн, эйигин кытары, булабын халантан сулустары, сүрэхтэн тахсар бунарыҥ тыллары, ып-ыраас бу умайар тапталы, тапталы, табырын тапталы тыллары, умайар тыллары. Турабын аттыгар рам па па пам пам. Джем джем рам рам па па джем джем. Бір, екі, үс, эн молчак кэтэх түс. Мин сүрэхпин сүйөн бағалақ бу сиргэ үгүс, үгүс, үгүс. Мин тапталбын сүйөн бағалақ кетес, кетес. Сэгэрем мигин өрүк кетес. Сэгэрем эн мин тапталбын сүрхэр илдьэ сылдьыҥ. Сүрэҕим тэбэрин тухары эн мигин болуоҥ. Бу сиргэ дьиҥнээх таптал.